Bienvenue sur ma chaîne YouTube. J'espère que la recette d'aujourd'hui vous plaira. مرحبا كنت دق مطافي وان شاء الله هاي مدهقه السقير اكون يعجب. مرحبا بكم في قناتي وان شاء الله الوصفه تاع اليوم تعجبكم. لا recette تاع اليوم هو لو فلان باريزيان، لو فلان باتيسيي اللي تعودنا كامل عليه من الصغر نحبوه. بيرسونيلمون انايا سي لان دو مي غاتو، enfin l'une de mes pâtisseries préférées. دونك كاين دو زيكول اللي يحبوه بلا بات فويتي واللي يحبوه بلا بات بريزي، يعني لا بات افونسي سكري. كنت مديت لكم الوصفات تاع لي بات كامل في d'autres vidéos, vous allez les retrouver, je vous mets le lien en bas. Donc on passe à la préparation. نسحقوا un fond de tarte. Donc هنا je vais travailler avec la pâte brisée اللي كنت وسيتها في la vidéo، نحط لكم الرابط تشوفوه le lien. On a besoin de 400 grammes. ندير لكم les doses pour avoir 400 grammes à peu près. Donc moi je la retire du congélateur، نخليها تعاود تسخن شويه et je la retravaille légèrement. ما تعجنوهاش sinon تتعلق. On va la retravailler un tout petit peu juste pour l'étaler, parce que au fait pour réussir ce gâteau il est conseillé de mettre le fond de tarte ديالكم كي ديروه quand vous le mettez dans le cercle, vous foncez votre cercle تواسوه في الكونجيلاتور هكذا باش كي يطيب الفلان ديالكم ما تحبط لكمش كامل هذيك لاباط ومن بعد الفلان تاعكم يفيد. هذه سي اون استوس. لازم كي تواسيو دي فون دو تارت هكذا كوير سوا بلون ولا اكوير مع دي فون ليكيد، et ben ديروهم في الكونجيلاتور. il vaut mieux les mettre au four directement congelés. هنا نحلها من العقل. راكم تشوفوا لاباط تاعي كي ريحت elle est devenue très maniable، ما تتكسر et pourtant ميدمه. هنا جو بران un cercle, normalement c'est un cercle à tarte mais نحب الفلان يجي شويه عالي، donc je prends un cercle à entremets هكذا، ندير له شويه زبده، je le graisse un tout petit peu. je vais vous montrer juste comment le foncer. ولازم تخلوه شويه لاباط تكون عاليه باش لا حبطت شويه le flan تاعكم ما يفيدش. راكم تشوفوا. donc on va foncer le moule تاعنا. Et à chaque fois que je fonce des moules, je le rappelle toujours, les l'haqobina jded ou ma chafouche les anciennes vidéos. Toujours, quand vous foncez comme ça un moule, et ben je vais comme le bord bien droit, pensez, طلعوا شويه le moule تاعكم وقرصوا la pâte هذيك تاع la base. Donc voilà, vous soulevez votre moule, votre cercle à كتشوفوا, et vous appuyez, vous faites une pression pour trancher un peu la pâte du bas et vous formez un angle droit. Comme ça, votre fond de tarte, chauffe donc les bords kamel, on va se débarrasser des bords. Comme ça, mon angle il est bien droit. Voilà. Et je débarrasse. Maintenant, je fais mes bords. Je les plaque. Il faut environ, pour un flanc, pour aider la truc, le bord il fait au moins 3 cm. Voilà. Donc là, même à côté j'ai besoin de le geste, il est très important. Je vais le bord. Je vais le tailler. ونعاود نطلعه. Une fois qu'il est bien taillé, bien droit, نعاود هكذا باسكو كان شويه خشين. دونك هنا نعاود نطلعه شويه هكذا et je le mets directement. Donc je pique à la fourchette et je le mets directement au congélateur. نحطه في الكونجيلاتور لمده هكذاك واحد الساعه قبل ما تبداو لا تارت ديالكم. وشوفوا toujours vos pâtes لازم توجدوهم la veille ولا ديروهم un minimum de 2-3 heures. Sinon, ما يخرجوا لكمش ملاح et elles sont pas du tout maniables. Et hop, je file, je la mets au congélateur. قادرين نديروه dans un moule classique, hein, donc là je vous montre un petit peu l'académique. هنايا je passe à la réalisation de mon appareil à flan. هنا خلطت la crème liquide et le lait. علاش؟ parce que le lait entier de préférence مع la crème ça donne la texture هذيك qui est bien ferme, mais elle est quand même assez fondante مع la crème. نسحقوا 3 حبات بيض، نسحقوا المايزينا 60 grammes، نسحقوا un peu de sucre vanillé، نسحقوا le sucre. J'ai mis 110 grammes de sucre, 3 œufs, 400 ml de lait, 350 ml de crème. Donc 350 ml تاع الحليب تاع الكريمه سمحوا لي، 400 ml تاع الحليب، 400 ml de lait, 350 ml de crème
نزيدوا لها شويه نتاع لا فاني un tout petit peu, voilà. Donc moi j'ai mis 10 grammes de sucre vanillé اللي خدمناها. نحط لكم toujours la vidéo تاعو. خدمته مع le sucre aromatisé. Je mets ça à bouillir. C'est une recette qui est très simple, très facile. Et vous pouvez, ma préférée, c'est avec la pâte feuilletée. بصح هنايا بناتي داوها عليا هاد الخطره حبوا تاع لا pâte brisée وما يحبوا avec la pâte, avec le fond de pâte brisée. Mais sincèrement, je le préfère avec la pâte feuilletée. Alors, ce que je vais faire maintenant, je vais laisser هذاك l'appareil تاعي chauffer et je prends les œufs تاوعي. 3 حبات بيض, 3 œufs. Donc انا بالعقل راهو يسخن. Et je prends maintenant mes œufs. نضربوهم مع السكر. Donc قلت 110 grammes de sucre, il n'est pas du tout sucré. كنت تشوفوا درت 750 millilitres de liquide et 110 grammes de sucre. تقدروا تزيدوا له نتوما ولا حبيتوا. نزيدوا له les 110 grammes de sucre. Donc نجمعوهم très bien هكذا نضربوهم. Après نواسيلو 60 grammes نتاع المايزينا, 60 grammes نتاع المايزينا. Et toujours avec l'ingrédient اللي وريته لكم في لي كريم باتيسيير ندير ان بو دو بودر ا كريم. دوك تشوفوا كي نجمع كامل هاد شويه نزيد ليكيفالون تاع 15 غرام تاع البودره تاع الفلان فاني. هذيك تزيد تجمدو وتمدلو اون بيل كولور وتزيد الي اروماتيزي على فاني. دونك الي تري بيان سكي في كو ليو نديرو باغ اكزومبل 75 غرام تاع المايزينا نديرو 15 غرام تاع لا بودر تاع الفلان فاني ونزيدو 60 غرام تاع لا مايزينا. Voilà. بعد ما on a blanchi, regardez, je prends et je vais mettre ici 15 grammes de poudre à flan vanille. ما نقولكمش لا مارك, هذيك لا مارك تاعنا اللي نحبوها كامل, هذيك نصيبوها غير في الجزائر. هنايا انا نشري لا بودره اونترومي يقولوا لها. Voilà. Donc نخلط هكذا. et maintenant الحليب تاعي ما لازمش حتى يغلي. لا كريم ماشي حتى تغلي بزاف بزاف. هنا نجيب النص هكذا بالعقل ومن بعد نفرغ باش ما يطيبليش البيض, sinon ça va coaguler. Il faut fouetter tout de suite, ضربوهم bien ونخلطوه. شوفوا هاد لا بريباراسيون يعني لو كان تبعوها وشوفوا vous respectez le plat, le fond de tarte qui est congelé مع هاد لا بريباراسيون تنجحوا 100% et vous allez voir comment il est excellent. Donc يتحبوا بلا بات فويتي, انا درت لا فيديو تاع لا بات فويتي. واش برك ما تواسوهاش بلا مارغارين, احسن تواسوها بالزبده باسكو لو غو تاع في لا باتيسري il vaut mieux du beurre. اللي ما تقدرش على الزبده ولا ما عندهاش حاضره تواسي لا مارغارين, يا aucun souci. دونك هنا نعاودو نطيبوه كوم اون كريم باتيسيير exactement pareil. دونك بالعقل هنا لازم أموا يطيب واحد 5 شتو كي بدا يغلي, خلوه 4 à 5 minutes. لازم طيب بيان لا بريباراسيون هكذا باش من بعد تكمل غير تجمد في لو فور. هنا واش نواسي انايا بوغ ايفيتي ويلا غفلت شويه بارفوا هكذا نغفل نروح ندير حاجه نعاود نولي. ما عليكم غير تحكموا لو بيي بلونجون هذاك لو ميكسور بلونجون. شوفوا هكذا صافي دير لا بات تاعنا راهي خلاص طابت. En fait, elle se décolle du fond. Khlas. La préparation est à point. Elle est prête à aller dans le four. C'est bon. Khlas. أنا راسي شوية خشي نزيد نكملها شوية. Mais bon, كي تشوفوا هكذا خلاص هذا مكان. هنا je prends le robot. كي تشوفوا خشنت راسي باش نوري لكم. Il fallait que je vous montre l'image. هنايا نحكم le mixeur ديالي. Je vais lisser ma pâte, tout simplement. هكذا باش j'aurai aucun grumeau. Parfois يزلق لنا un grumeau ما دابش كي حلينا هكذاك لاميدون مع البيض. هكذا je suis sûre. هنا نعاود نديرها واحد même pas une minute.
et je prépare tout simplement après نخرج le moule ديالي من الكونجيلاتور direct. Je préchauffe le four تاعي الفلان يحب un four très chaud سخون. لازم كي تكونوا en chaleur statique يعني من تحت ومن الفوق ديروه 200 درجة 200 degrés. كي تكون le four à chaleur tournante ديروه 180 à 190 pendant 15 minutes يسخن. Il faut un four très chaud. على بها la pellicule هذيك elle se forme. C'est ça au fait le charme du flan pâtissier, c'est هذيك la pellicule من الفوق اللي تجي شويه محروقه. هنا le moule تاعي راكو تشوفوا le fond de tarte il est congelé très froid. انا j'avais un petit moule donc هاد la quantité نمد لكم exactement باش ما تقعد لكم حتى حاجه. هنا نجي هكذاك خليته شويه بوندون نسيت ما قلت لكمش خليته واحد 10 مينوت دفا برك شويه ما بردش راح له هذاك الاخر بوندون 10 مينوت خليته ريح لا بريباراسيون هذيك ريحت 10 مينوت وجبت خرجت الفور ديالي لو مول ديالي عمرته et là directement pendant 50 دقيقه c'est-à-dire 50 minutes à 55 minutes à 180 en chaleur tournante ou là 200 degrés en chaleur statique. Et très très bien. La pâte d'Okchofo, vraiment excellente cuisson. Donc on a un échargeto. Et bien sûr, le calme t'haraqsh, c'est pas normal. ننسى بليك voilà. ننسى بلي ما لازمش نمس هاكو تشوفوها هوك. دونك هنا ومنفخ شويه يزيد يحبط يجيني سوا مع لا بات. راكو تشوفوا تحمر تري بيان اون بيليكول من الفوق طلعت شويه سي لا où on voit que le flan il est bien réussi. ندير له un petit nappage ماشي مشروطه. Je vais napper un petit peu mon flan نخليوه يبرد très bien. Il faut le passer après pour ceux qui veulent. Moi, je le passe toujours au frigo. On met un minimum d'une heure au frigo. Bêche, je le sers. Donc, là, c'est avec la pâte brisée, mais vous pouvez le faire avec une pâte feuilletée. Donc, ils aideraient et c'est bon. L'odeur de la vanille, là, لازم vraiment le bon sucre vanillé. نحط لكم رابط comment fabriquer votre sucre vanillé à la maison. Donc هنا مازال ما برد لي شويه هاكو تشوفوا très belle cuisson bien dorée. خليه يبرد ونقسمو دوك تشوفوا كي نقسمو قدامكم كيفاش يجي فريمون بيان فيرم بصح يلي تري تري فوندون كي تاكلوه على جال لا كريم ليكيد هذيك ماشي مشروط لا كريم ليكيد تقدروا تواسوه غير بالحليب. هاكو تشوفوا هاهوك شد روحو مي طري. دونك جيسبر تجربوا هاد الوصفه elle est très très facile مع هاد رمضان سي تري بون للسهره بيان بارد. فوالا ان شاء الله يا ربي تكون عجبتكم اي جو فو مي كامل لي زانغريديون لتحتها ونتلاقاو لا بروشين فوا ان شاء الله.